Baru kita pegang beliau Jawa-Jawa baju. Ingat tu nyumbang lain. Jadi, lôn laju tanya lain dulu, lôn telepon Pak Khadir. Jadi, dia nyata ke Jakarta, tapi beberapa hari kita dulu. Memang jadi Abon Meurah. Kau dengar Abon Meurah, salah dah. Gimana? Abon Meurah, salah dah. Kenapa? Kenapa? Mana salah? Dia bungkus tajuk kan, dia lupa gitu. Gimana? Dia bungkus tajuk. Nasi. Oh, nama. Gitu. Cuma nak berubah. Ha, berubah, tapi ubek lemah pilih dah nyoe. Nyang ban kurang tu dia. Ya, tadi. Hana beungèh-beungèh. Watèe dipilih kan, pun kena peridaknya untuk wilayah timur, untuk Radar, ketua Radar, ketua Aceh. Dengan mana mungkin dipilih kebetulan. Dan untuk suara kan, untuk murid. Juara apa? Untuk memilih suara. Oh, suara. Memilih. Jadi, yang kecil dulu yang nama satu bulan ini gantung. Satu kekuatan Umar rasanya di gantung. Menang keu jih, ketua. Ya, ketua Radar. Oh, Radar yang betul. Rabitah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami minta kepada seluruh asatidz dan asatizah kiram, baik, juga kepada seluruh santri yang ingin mengikuti pengajian bulanan di Dayah Quran Darussalam. Insya Allah pengajian akan kita mulai. Kepada seluruh ustaz dan ustazah, harap semuanya berbalik. Dan kepada anak-anak untuk tertib dalam kegiatan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja, aja, bacut-bacut je. Ya, Bang. Ya, tentang siapa sebut? Ya. Water. Kan. Tes, satu, dua. Suara masih kecil. Tes, satu, dua, tes, satu, dua, suara dicoba. Tes, satu, dua, suara dicoba. Ya, nyoe ka paih. Nyan, pat pakat tabeuet. Nyan. Pulang bak ureueng droe. Hah? Bak nyang pakat. Bak tapeuphon ju lé phon nyan. Bak phon laju. Bak taharah ju. Bak kitab taharah ju. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang kita yang muliakan yaitu pimpinan geutanyoe, Teungku Ayah dan juga Ketua Umum, seluruh guru-guru, dan teungku-teungku, tokoh masyarakat nyang ka trok teuka keunoe, dan seluruh para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Taharah. Ini suatu kitab pada menyatakan taharah. Ketahui olehmu bahwasanya kitab pada lughat pada makna jamak, artinya menghimpunkan, dan pada syarak ismul jumlati makhsusatun minal ilmi mustamilatun ala abwabin wa fusulin ghaliban. Artinya, kitab pada syarak nama bagi jumlah yang tertentu daripada ilmu yang mengandung ia atas beberapa bab dan beberapa pasal pada kebiasaan. Uroe nyoe tabeuet masalah meusuci. Jadi, beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa kitab secara bahasa makna jih perkumpulan. Peue nyang tapeusapat secara bahasa nyan nan jih kitab. Kemudian, nyang secara syariat nyang geukheun kitab adalah saboh kumpulan ilmu. Di saboh kumpulan ilmu nyang jimiyueb ilmu nyan teuk geupeugét bab, geupeugét pasal. Nyan nyang geukheun kitab. Jadi, meuka meucukot keupada kumpulan ilmu nyan ka kitab nan. Walaupun buku tanyoe kheun. Ada tanyoe uroe nyoe meunyo tuléh Laten kan buku takheun, kitab cit. Sebab kumpulan ilmu. Walaupun bahasa Arab ataupun bahasa Latin. Dan taharah pada lughat itu an-nidhafah wal khulus minal adnas. Artinya suci dan bersih daripada segala daki, sama ada daki itu hisi seperti segala najis atau maknawi seperti segala aib. Jadi suci, adapun taharah. Taharah itu bahasa Arab, bahasa geutanyoe suci. Suci secara lughat, secara bahasa adalah gleh. Gleh daripada segala kotoran. Kotoran ada dua, ada kotoran secara hisi, secara nampak langsung dengan mata, ataupun ada kotoran secara maknawi seperti segala aib yang timbul dalam hati. Ria nyan kuto. Kemudian dengki nyan kuto cit. Ujub kuto cit. Makanya Nabi geutanyoe hana tanyan. Najis maknawi hana bak Nabi. Dari phon lahé Nabi hana, sampoe wafeuet hana. Man peristiwa geuplah dada Nabi? Watée umu 7 thon geuplah dada Nabi. Kemudian watée phon teurimong wahyu geuplah dada Nabi. Kemudian watée neuk peu-Isra Mi'raj umu Nabi 50 thon 6 buleuen, leubeh kureueng, geuplah dada. Nyan geuplah dada nyan kon beumakna geuplah geubeuh dibuang nyang jahat-jahat, kon. Sebagaimana dalam pemahaman geutanyoe ladôm nyan geuplah nyang brok-brok geubeuh. Lagée dengki geubeuh, ujub, nyan salah bak Nabi lagée nyan teupeugah. Berarti mi apabila Nabi na dengki, na ujub, na teukabô, berarti na barang nyang ka gleh tapeugleh. Meunyoe taharah, barang nyang gohlom gleh tapeugleh, nyang taharah. Yang masih kotor kita bersihkan, itu namanya taharah. Tapi kalau kudus, barang yang telah bersih dibersihkan lagi, tanyoe bloe bajée barô. Bloe bajée barô, tapo rumoh tarah. Bukan kita cuci itu akibat kotor, akan tetapi kita bersihkan adalah dikarenakan masih baru, tarah. Makanya dalam zikir, Subhanal Malikil Quddus. Ya? Lam zikir, Subhanal Malikil Quddus. Na geukheun lam zikir, Subhanal Malikil Tuhur. Nah. Na ureuëng kheun lagée nyan. Subhanal Malikit Tuhur. Nah. Hana. Cuma cit kheun, Subhanal Malikil Quddus. Berarti Allah Maha Kudus. Maha suci dasar, memang dasar kon suci. Kon suci dudoe. Makanya tidak ada nama Tuhan Luhur, Tuhur, Jalla Jalla, tidak ada. Akan tetapi nama Tuhan Ruhul Quddus Jalla Jalla. Quddus itu memang bersih dari dasarnya. Makanya, meunyoe secara lughawi, secara bahasa, taharah itu adalah bersih daripada segala kotoran. Apakah kotoran yang nampak dilihat, ataupun kotoran maknawi seperti segala aib. Adapun taharah pada syarak, maka ikhtilaf segala ulama pada mentakrif Ramli bahwa taharah pada syarak disebutkan ia atas dua perkara. Pertama, zawalul man'in nasyi anil hadasi wan najisi. Artinya hilang tegah yang jadi ia daripada hadas dan najis. Dan yang kedua, al-fi'lul mawdu'u li ifadati dzalik au ba'di asarihi. Artinya perbuatan yang diwadakkan ia bagi memberi faedah akan yang demikian itu atau memberi faedah akan setengah daripada segala asarnya, seperti tayamum, maka bahwasanya ia memberi faedah akan harus sembahyang yang ia setengah daripada asarnya. Jadi secara syarak, secara syariat, apa itu taharah? Banyak ulama yang memberi definisi daripada taharah itu. Banyak ulama yang memberikan ta'rif menurut versinya masing-masing. Ya? Nah. Lagèe nyoe, lagèe contoh buya. Versi orang Padang laén buya, versi orang Aceh laén-laén definisi. Ya? Ya, benar. Kemudian, oleh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli pernah beliau mentakrifkan, artinya memberi definisi taharah itu dua perkara. Pertama, hilang manik. Si manik salat, artinya yang menegahkan salat hadas. Yang menegahkan salat najis. Dengan sebab najis, kita bernajis, tidak boleh salat. Dengan sebab kita berhadas, tidak boleh salat. Kemudian kita berwudu sehingga hilang hadas. Maka dikatakanlah kita taharah. Kemudian dengan sebab kita bernajis, tertegah kita salat, tidak boleh salat. Kemudian kita sucikan, hilang najis, kemudian boleh kita salat. Sama dengan yang membolehkan salat, yang membolehkan baca-baca sesuatu dikarenakan telah hilang hadas ataupun najis, itu taharah versi Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Ataupun bukan begitu. Pengertian taharah adalah satu perbuatan yang kita lakukan yang tujuannya adalah untuk boleh salat. Seperti kita tayamum. Tayamum ada faedah, boleh salat. Seperti kita berwudu, ada faedah, faedahnya boleh salat. Sama dengan faedah yang diberikan oleh tayamum itu namanya taharah. Hai ka jeuet, bang ka tatueng seumayang, ka jeuet seumayang. Hai ka gadôh hadas. Ya, itu versi mereka. Mam apabila na hadas jeuet seumayang? Sama dengan masih kotor. Kemudian na kaméng sajan, jeuet seumayang? Kemudian sucikan. Apabila kita sucikan, telah hilang manik. Semata-mata hilang manik, namanya taharah. Hilang najis, muncul taharah. Ha? Gadôh gasien, muncul kaya. Gadôh sehat, muncul sakit. Kemudian gadôh sehat, muncul sakit. Gadôh sakit, muncul sehat. Bertukar dua. Meunyo ka tamong sakit, payah plueng sehat. Meunyo ka tamong sehat, payah plueng sakit. Nyan teungoh mawa-wa pikiran teungoh gampông. Dong untuk bantuan BLT. Gadôh nyang mawa nyan. Berarti nyan senang gembira. Ya, kan? Sebab tak ingat dengan lhèe MU. Pas dengan lhèe MU. Ilong nyang lagi Jokowi, that untông ka. Nyan meurasa puam diviralkan ilèe MU. Dengan sa ka hana MU, ipeutrön lé non subsidi. Memang diriwayatkan ka desain Pertamina Dex ipeuék 18 bèe keu. Di watèe ipeutrön meurasa ureueng khem-khem tu, ka diprank oleh pemerintah. Ureueng nyoe, pu prank-prank. 10 ribèe Pertalite, solar 6 ribèe, 6 ribèe 800. Ilôn solar leuboh ya, hana bak boh Pertamina Dex. Ya, boh-boh prank. Phon lôn 2 buleuen meurasa lôn keunong peungeut, lôn boh Pertamina Dex. Hai keunong peungeut meunoe, peugah lé bak dealer, berarti you pakai Pertamina Dex, kan, Euro 4 mesin nyan. Bak 2800 cc. Ilôn penasaran lôn, "Mai pakai sol big deck, Pertamina Dex, sayang that keu péng jai that bis, sitai teungoh sigoe bumi." Lôn kaji-kaji, lôn kaji-kaji, lôn kaji-kaji, lôn kaji-kaji, meuteumé bio solar berarti oktan jih meuteumé 48. Kemudian deck LED 51 oktan jih. Kemudian Pertamina Dex 53 oktan jih. Jadi bio solar berarti sulfur jih mengandung 2500 ppm. Kemudian deck LED jih sulfur jih 1500. Sulfur jih PPM jih meungandong sabe 500. Meunyoe Pertamina kheun, meunyoe Pertamina Dex 500. Jadi untuk Euro 4 gohlom na standar minyeuk di Indonesia untuk Euro 4 meusen. Belum na. Dipeungon, ka saboh. Kemudian gohlom teubuku, karena yang moto baru belum lo, gohlom teubuku. Buku moto. Mobil meunan bahan bakar diesel, mesinnya CC 2800. Boleh pakai bahan bakar yang mengandung oktan 48 atau lebih. Jeuet kau pakai solar. Hana boleh. Weh, peng. Boh solar kunong 400 ribèe. Boh jih sejai dengan. Kecuali na bak peng di rumoh. Ya. Kecuali dan dia pakai. Dan motor pun jangan hai. Keu aneuk drin, meunyoe aneuk drin, tajaga jih, ho rayeuk ho meuhai, meunyoe moto, ho trép ho murah. Meusti tapeulimbot-limbot moto kan, ujeuen han tajak. Sayang. Dari uroe han tajak, sayang. Itu, itu. Beli. Makanya keu moto bèk sayang, keu Honda bèk sayang, geunaroe itu. Man tajaga cit keu meunahan sayang, minta tumpom ipan galak tu. Ya, kan? Maka atas segala yang kedua inilah mentakrifkan Imam Nawawi akan taharah pada syarak dengan katanya, "Innaha raf'u hadasin au izalatu najisin au ma fi ma'nahuma au ala suratihima." Artinya bahwasanya taharah itu yaitu mengangkatkan hadas atau menghilangkan najis atau barang yang pada makna keduanya atau barang yang atas rupa keduanya. Oh, apa? Waalaikumsalam. Yuk. Nyan, kan? Jadi oleh Imam Nawawi pun satu arah takrif yang telah ditakrifkan oleh, searah dengan takrif definisi yang telah diberi definisi oleh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Saboh jalur, saboh tujuan. Satu tujuan, walaupun bahasanya beda-beda. Tapi satu tujuan. Imam Nawawi memberikan definisi makna taharah adalah mengangkat hadas. Semata-mata kita hilangkan hadas, kita hilangkan najis, itu taharah namanya. Adapun yang bermakna hadas, adapun yang bermakna keduanya, bermakna rafa' hadas, adapun bermakna rafa' najis, artinya tayamum. Ya? Tayamum terkategori makna rafa'. Kemudian istinja dengan batu. Itu bermakna rafa' najis juga, menghilangkan najis, menghilangkan najis juga. Tarah ngon ie, nyang peutanang tarah ie ngon ie. Menghilangkan najis. Man meuseu hana tarah ngon ie. Ngon batèe jeuet sampoh lhèe geu. Lhèe geu nyan lhèe arah laén keu arah saboh. Jeuet Tuhan. Na pakai ie. Jeuet. Ibinéh mon jeuet hana buku. Tadong jibinéh kulah aju ataupun binéh tueng, tacok ie batèe bra tatong ie, selesai tatong ie, sampoh ju lhèe geu. Luk tilok lom jak aju jeuet. Paling gatai ni sagai. Hana wajéb ngon ie, meuleubeh göt ie, phon batèe dok ie. Keudua ngon ie, keulhèe ngon batèe. Dia langsung ngon batèe istinja. Cuma nyang hanjeuet jima. Lheueh dak istinja deungon batèe, tawoe dak jima ureueng inong nyan hareuem. Etika sembahyang tok jeuet. Nya, boh ngon batèe, nyang penting benda-benda nyang kasar. Bèk ngon jalan tangan ya, hai jalan. Nyan, kan? Jadi bèk tapike lé geutanyoe. Hanjeuet, saban lagèe tamuwudu, taculok jaroe lam tima. Taniet keu cuku, peue hanjeuet. Na ie saboh tima. Taniet ju cuku taniet. Ha, keu cuku taniet. Keu plôk. Keu geulantoe plôk. Watèe tarah jaroe nyoe, niet jaroe lom nyoe. Maksud taniet cok nyoe tarah jaroe nyoe kan? Niet nyoe lom cuku, cuku. Taniet. Bèk nyoe mantong cuku, cuku boleh tarah cuku plôk tu. Jadi niet nyoe banyak cuku, cuku. Ka selesai, cuku. Nyoe kan lé, jaroe teuma nan. Mula tabi. Nyoe meunyoe tamuwudu deungoe leubeh ie. Muwudu geupeugah lam hadis, Nabi neumuwudu satu mot. Satu mot berarti dua boh plôk susu. Leubeh bacut. Hana trok dua boh plôk susu setengah hana gak trok. Nyang jeuet fitrah, taboh fitrah nyang 10 boh mot nyang ka leubeh. Ka leubeh. Ét sikureueng siteungoh nyan ka aman, ulôn siploh. Ka? Meunyoe nyoe berarti siteungoh liter leubeh bacut. Bak 1 liter 1000 mili. Ya, meunan. Jadi, tameuwuduk di geutanyoe, 1 mud dua broh polok susu leubeh bacut keu Rasulullah. Ureuëng nyang sabe ngon Rasulullah dum nan cit. Rasulullah hana rayeuk, hana ubeut. Meunyoe ureuëng raya lom, mungken leubeh lom. Meunyoe ureuëng ubeut lom, simeter kudoe nyan ureuëng beu. Ikan plôk nyoe ka sép. Hai, balek jaroe, balek bu, meuseupôt raya that mah. Ya, nyang meunan lah contoh. Jadi, bèk tapike lé nyoe bangka Rasulullah geumeuwuduk 1 mud dua boh polok susu leubeh, mandum-mandum nyang lagèe nyan, lagèe nyan. Nyang keujeuet watèe takalon ureuëng meuwuduk nyang meulaén deungon geutanyoe peubuet, bèk hireuen nyan. Bèk hireuen. Lagèe sampôh batu, peue hireuen tu? Sit jeuet sampôh batu. Geuh geulantoe rhah gaki, sampôh ba? Cok ie sampôh batu. Tapi na syarat, sôk ie batu, beungôh teumé. Balée lom, bak tapak ie batu, bèk meunajih. Meunyo meunajih tapak ie batu, tamong keunoe masjid nyan ilée. Ka lheueh kejadian idéh watèe nyan di Sigli. Watèe bah lheueh tsunami, trok u Arab jak bagi péng, peugah pengumuman lôn gampông. Pengumuman, masyarakat langkah keunoe masjid siat, na bantuan trok di Arab Saudi. Beudôh ju ureuëng dari blang nyan meulakée lagèe gleh grah. Malam ni ikheun lé awak Arab, "Abu Jahal, Abu Jahal." Beungéh lé awak Arab. Ya, nyan lagèe nyan bèk. Ha? Rupon tsunami sering lagèe nyan, di Banda Aceh sering lagèe nyan. Ijak awak Turki tu, imé péng saboh tah, idong bak masjid lagèe di Latiti. Bagi péng. Ban tsunami dong nyan. 300 ribèe sapo le, 300 ribèe. Ha, 300 ribèe watèe lagèe sita ureuëng nyoe. Ureuëng bagi seudeukah nyan nyang bi raya badan. Ijak kong cap mangga bagi mie geusok nampak lipat. Nyang bi raya. Ya, ke? Nyang balik kong. Anak beuraya kong. Kata Ali Syibran Malusi. Nyoe Syibran Malusi, beuh, bèk Syibran Malaysia. Kata ala peuduek ju kali dia tu. Abang nyoe hana boleh bari. Ala Syibra Malaysia. Puak Malaysia ni kau. Malusi. Ali Syibran Malusi. Bukan Malaysia. Ya, kan hi baca Malaysia kan? Malasi. Malaysia. Hi baca, kan? Ya. Ya. Ya, Malaysia. Ke, ya, apa sih? Malusi. Ya, kan? Bermula barang yang pada makna mengangkatkan hadas itu seperti tayamum, dan barang yang pada makna menghilangkan najis itu seperti menyamak kulit bangkai dan jadi cuka daripada tuak dengan sendirinya. Jadi, terkategori mengangkat hadas tayamum. Tayamum itu bukan taharah untuk menghilangkan hadas, bukan. Bèk tiak niet lagèe nyoe tayamum, sengaja lôn tayamum, sengaja lôn rapat hadas. Setiap kita niatkan tayamum, meunan taangkat jaroe, beutaniet sengaja saya tayamum untuk memulihkan salat. Nyang meunan cara niet tayamum. Kadang-kadang untuk musim leupie, tengok hana musim leupie kan. Watèe musim-musim salju kah nyoe keunong ié, baru taeu ié ka meunoe lagèe tahu. Ha, leupie dah. Na tanoh tayamum. Nyan cara tayamum nyan kiban taniet? Sengaja aku bertayamum untuk memulihkan salat. Bèk. Sengaja tayamum untuk menghilangkan hadas. Hanjeuet. Hana kekuatan tayamum untuk menghilangkan hadas. Karena innat tayammum taharatun dhaifah. Tayamum itu adalah taharah dhaif. Adapun taharatun darurah, suci darurat. Meunyo darurat, darurat militer keunan, peue jeuet keureuja jih. Ya, meuban lahé, nah, itu orang militer. Oh, lahé itu tahun 2000. Ya. Mata abi-abi nyang kuayah di tamu pun, nan di Aceh orang militer. Oh, nam ina je. Jakarta di kalau main. Oh, cit. Kamoe itu kata jeram di Legli. Watèe seupôt kamoe meunoe lam mon nyan, bak mon daheuh mon nyan. Watèe malam meunoe awak GAM. Watèe niet ie meunoe bui. Bui, dak keumubang nyan. Watèe tajak kali rupa awak GAM ini, teungoh iduek inan pipir rukok ureueng teucruk, hai, peue haba, oh, haba ka duek ngon awak GAM ini. Teuk malam kali rupa teuntara, hai, lawan ya. Tamong di teuntara, putut di lewu nyan daya. Buka! Nyang lagi buka dari tayong, iji guna eh game kena. Emang bang kerja, cukup teh. Mepet keng. Perjuangan awak ya. Ya, kan? Kemudian, termasuk dalam kategori menghilangkan najis, Menyamakkan kulit bangkai. Seluruh kulit bangkai boleh disamak, walaupun mati sendiri, bukan disembelih. Na leumo, puam ipok moto, mati na leumo. Cok cayeng laju, cok kulét laju. Kemudian, peuadée laju siat laju. Kemudian pluek. Lender-lender pluek mandum. Peugadôh mandum lender sehingga tinggai kulét tok-tok. Nyan kulét tok-tok tinggai nyan jeuet peugét keu musala dan jeuet peubloe. Walaupun asoe jeuet pajoh. Nyang bék kulét bui ngon kulét asèe. Meunyoe kulét bui, hanjeuet. Kulét asèe hanjeuet. Walaupun na ureueng kheun, umpah dipék kulét bui bak muka nyan bahasa. Hok dipék kulét bui. Ya, jadi bui asèe nyan hana jalan untuk suci. Hana jalan. Karena nyan najis mughalladhah. Kemudian cuka, dasar khamar, dasar boh anggor, dipras. Sesudah dipras, disimpan. 3 hari kemudian dia mabuk. Nyan 3 uroe mabuk kan. Dia tuju mabuk. Kita tunggu sampai 10 hari misalnya, berubah dari mabuk menjadi masam, suci. Dalam masa mabuk nyan najis. Bék jiôh that di anggor ka meuceukat jiôh that luwa nanggroe. Boh jok, ié jok. Ié jok phon tacok tajép mangat. Ameh. Taprom 3 uroe. Mabuk. Takubah ju beutrok sigoe minggu 10 uroe. Masam teuma. Bunoe dikala mabuk najis. Dikala sudah menjadi cuka, suci. Maka beralih kepada kata Nabi, "Ni'mal idam al-khallu waz zaitun." Yang paling bagus lauk pauk cuka dan zaitun. Nah, dah. Yang paling gét lauk pauk cuka ngon minyeuk zaitun. Hana geukira rumoh nyan mewah bahan dapu apabila hana cuka lam rumoh dan zaitun. Nyang keujeuet, pakon minyeuk sawét murah yum? Eropa han tueng lé minyeuk sawét. Nyang tueng minyeuk sawét, boh sawét adalah tinggai Cina ngon Hindia. Nyan pih sawét ka hasé peugét keu solar. Ka keuh na yum lom sawét, karena solar uroe nyoe mengandung B30, minyak nabati, keu lagée jameun kuto. Ka hasé peugét keunan, maka bertahanlah yum sawét. Eropa han tueng lé. Pakon? Eropa gob jipajoh minyak matahari, minyak jagung, minyak zaitun nyang paling populer. Minyak zaitun bedaan tacroh eungkôt jih meutajép jeuet. Siuroe rumoh canca jeuet keu ubat darah tinggi. Memang hana kolesterol bak jih. Ayat lé Allah, "Wattini wazzaitun," pana laén ayat na. Na, "Wassawi" na. Demi bak sawét na, ya. Kan? "Wattini wazzaitun." Demi bak tin, demi bak zaitun. Berarti nyan na lam Al-Quran. Meunyo na lam Al-Quran, nyan hana pakoh nyan, asli barang. Contoh, iunoe na lam ayat, hana pakoh, bék peugah ilinot göt, hana udeungoe ilôn. Cit leumah ayat na saboh teuntang ilinot. Walaupun meuhai ilinot, ilinot nyoe binoe yue motor bèe, meunyo iunoe kadang warta. Cit leumah saboh dari ayat ngon hadis na ilinot hana, meunyo iunoe dum, sampai na surat An-Nahlu, kan? Surat masalah, surat madu. Ah, bèk mayang-mayang iunoe. Ya? Bukan gob hayu meunoe setengah mentang, dah ayat tadi. Ya, iunoe dah ayat tadi. Peungeut na bu lagèe peungeut minyeuk moto bunoe. Beutôi. Peungeut minyeuk moto bunoe. Nyan hana peungeut, hana lagot. Musa cukéh tam terminal dek, maka payah-payah beutôi. Brok inan bak ujong bu ka bayar teuboh terminal dek ngon solar. Teumé brok. Ya? Ya, jadi itanyoe uroe nyoe beulagèe ka hai tapeubuet 100%, beuleu lagèe sunnah Nabi. Ibu Hambali, jak jok boh timon han pajoh. Boh timon dewa han pajoh, maka han pajoh ibu. Hana lôn tu'oh pajoh, karena Rasulullah hana lôn tu'oh ilôn cara pajoh boh timon dewa. Hana pajoh. Ingat nyan hana geuteumé hadis. Kiban Rasulullah pajoh boh timon dewa. Padahai jih kan laén jalur. Ulama laén na geuteumé hadis. Sampai na hadis yang mengatakan Rasulullah paling meugalak boh kayèe kurma putih, kurma basah. Kurma nyang mantong pateun, karab-karab masak, nyang mantong mirah. Kemudian boh bitih, boh timon dewan. Nyang paling galak Rasulullah. Boh kayèe nyan boh timon dewan sering-sering pajoh gak dah. Tafakkahu bil bitih, pajoh boh timon dewan kheun lé Rasulullah. Innal milha milhul jannah, mamèh boh timon dewan mamèh syurga. Soe nyang pajoh boh timon dewan satu suap, geutuléh pahala 80 ribèe boh. Geuhapus dosa 80 ribèe boh. Kemudian, geuangkat derajat 50 ribèe boh. Na daki pada dewan, bayeue cit lom bacut. Nah, iklan. Oke. Oke. Ya, oke, lé. Nyan pada dewan. Ya. Kemudian, yang paling galak Rasulullah meunyoe kuah, kuah boh labu ie, al-marqah. Rasulullah paling galak kuah boh labu ie. Makanya, bèk beungèh-beungèh keu boh labu ie. Nyan droe-droe nyang inong nyang keunan lakoe, tagun boh labu ie sering. Tagun lakoe peukuah boh labu ie. Pakon meunan Rasulullah boh labu ie. Kheun Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, "Semenjak saya dengar Rasulullah suka makan boh labu ie, saya selalu makan boh labu ie," kheun Ibnu Abbas. Sampai lôn punya boh labu ie, kheun Ibnu Abbas. Jadi kira reuteu dia boh labu ie. Kira boh labu ie, Umar ibèe. Dia yang makan brokoli, ya, dahi ke, bunga kol. Pokoknya yang elit-elit lah tanyoe. Oh, elit, epat yang cukup keras. Yang camé-camé darah tinggi, pada Aceh, bah mita dari bèe sikilo. Jadi, kapasitas berkualitas ini bukan tentang harga mahal. Bèk salah muphom. Nyan saban that lagèe aneuk Rukaya, aneuk ureueng gasien. Kadang cit tadi aneuk ureueng gasien, aneuk Rukaya. Aneuk ureueng gasien, aneuk sabla beudak jih. Lôn cukôp teuingat teuntara lam konflik ikheun bak lôn si Parno nyan. Si Parno, kon porno, Parno nyan. Peugah bak lôn. Iji kok galak lôn pakai jak Jakarta. Peugah di ureueng Aceh jih. Cantik orang Aceh ni. Cuma anak-anak orang miskin peugah jih. Mandi dengan air sumur, air sumur tak bagus peugah jih. Lagak peugah jih. Ya, memang teuingat lôn. Gleh ulèe, ha. Bagi lah walaupun nan porno, tapi ulèe gleh. Gleh ulèe. Hai aneuk ureueng gasien. Iji kan My Baby tu pakai. Cicok ju aneuk ureueng gasien nyan. Cit lagak. Bloe beudak-beudak göt. Mè keudéh bak klinik sigoe-goe. Leubeh lagak jih ngon aneuk ureueng kaya bunoe. Kaya bunoe cit bungkang kaya lagak na modal ya. Malah jih bukan di penilaian kan bak material. Yang penilaian masalah ubat. Ini asai bak awak ini mama hebat kata. Meunyoe boleh bajet pada meunyoe. Ane nak kuat suk lé wajah yue cerita. Bak KLCC tabloe bak boh jagong di Malaysia pun mahai mah. Sewa mantong sibuleuen inan nyang péng tanyoe 1 juta. Tabloe idéh likot, idéh jokeng, likot 50 ringgit yue. Tabloe idéh 200 ringgit memang kok beda. Nyang meunan ni, maka dia bèk teumang ide keu that ni. Meucih bak mall ya bloe. Dia minyeuk zaitun tabloe bak 1 riyal, ya, 30, tabloe inan bak Dora ni, 80. Ya? Ya, benar. Nyan ureueng-ureueng lagèe nyan kiban na buet. Ego kiban. Meunyoe geukasat untuk mencari kemegahan, munafik. Tapi meunyoe geukasat kon untuk kemudahan, untuk mudah, hana peue pakon, meunyoe bak tamong bak mall kan lengkap aju, peumahai BO, ka mudah, hana lé sewa. Tapi meunyoe kasat untuk peutimang ego, sôk bajèe keudéh u Malaya, bloe bajèe keudéh u Perancis, nyan munafik. Sôk bajèe meusti u Malaya, bloe idéh Perancis, man pajan teumé woe rumoh. Nyan, kan? Atai nyoe tabeuet fikah nyoe, tarau-rau nyoe. Woe tauhid sigoe, tasawuf ni. Keujeuet nan payah jeuet. Taron rôn ju, meunyoe taron rôn han gairah jeuet beuet. Meunyoe beuet tupat, lagèe tanyoe jak malam ngon moto, nyang deuh keu iku geuh nyan han gairah beuet. Deungoe, kiban cit lagèe tajak uroe ju, lé buka saruf, hana saruf, keulau langèt ngon gob tuan. Nyang hana saruf, buka kaca. Beuna beugairah beuet, ya. Oh, ka kuneng ie rakundo sana uji tu. Beumeunan. Talewat rakundo na, kiban di rakundo mana keulah. Uroe pi lagèe nyan, malam pi lagèe nyan, na mayu mantajak. Ka malam, ka malam, di malam, ha, tak tahu. Target. Paling dah timbak juga blok. Ya, kan? Kemudian, nyang kamoe phom nyang ureueng inong, minyeuk nyang paleng gèt peue minyeuk? Zaitun. Maka lôn peugah meunan, karena Nabi sudah bersabda, ya, pakai minyeuk zaitun. Bèk yo-yo bèk modal tu. Leubeh keurungkok ngon minyeuk zaitun. Ban tabloe minyeuk zaitun nyang ukuran siteungoh kilo, yum 90. Habéh siuroe. Ilôn lôn bloe minyeuk zaitun, lôn kalon ilôn, nyang crôh manok, nyang crôh kot keu lôn pribadi ngon peurumoh, nyang aneuk miet lôn bi miet biasa, sigoe-goe gabong ngon lôn. Hai, aneuk miet mantong tiga pisik jih kan. Mantong tiga dahan, daya, dahan tuboh tiga. Mak cakap nak peugah, broh-broh dah bi jih nak umpung aneuk miet. Jadi, meunyoe keudroe lôn spesial laju ngon mak aneuk miet. Lôn peugah mak aneuk miet, ikah zaitun jih ka pajoh. Olahraga pi kureueng ikah lôn peugah. Adak ka jeuet haba lhèe, han sép jeuet peugah lôn. Ya, meunan. Jadi, minyeuk zaitun dan zaitun. Neuk miet hom bukan, tapi jan-jan hana lagèe na aju. Mereka muncul di kamoe, ka bayeue. Jadi, hana abéh lôn kalon, ka peuet uroe kalon, ka limong uroe lôn kalon hana yue, hana abéh cit. Berarti lôn kali-kali abéh minyeuk zaitun siuroe 15 ribèe. 15 ribèe nyan meunyoe ureueng meurukok nyan baru hebat. Ni meunyoe poh droe jeuet dak babeh 100 siuroe. Ka tapoh ngon rukok dan deh, keu bilék-bilék lé tapoh rot deh. Ka beuna? Ka tapoh droe ngon rukok, bilék-bilék lé tapoh rot deh lé. Nyoe hana, bunuh diri dia saja. Meunyoe bada sigoe pajoh sikilo, nyang meunan-meunan sigoe pajoh tadi. Bakwan sigoe pajoh nam krek, dari cupat wan cuk, intibit mi. Di kesehatan hana bak tanyoe, pola jaga makanan hana bak tanyoe. Maka tapeugah adak tanyoe, pane ureueng kiah peugah maté. Ureueng peugah maté di mai makanan hana gak tajaga. Nyan secara adat, kon secara hakikat. Ci pajoh makanan-makanan sehat. Pajoh bu lagèe aturan agama geuyue. Bikheun lé dokto berarti sithon pajoh bu 90 kilo, di ureueng Indonesia 90 kilo itu. Abu Lon nyan raya ulôn. Rayeuk Abu Lon nyan, hana lam kawan nyoe ubé Abu Lon nyan, hana. Ku ayah rayeuk ulôn. Pi kau ubé Abu Lon nyan. Ya, keu idin aneuk murit Abu Lon nyan, Abu Lon woe gampông. Peubuet nyan Abu, cok breuh. Dum na beh breuh droeneuh sibuleuen. 10 aré, Abu. Ho, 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 kheun Abu. 10 aré. Le that-that, Abu. Lôn tuan jameun 7 aré. Nyang bé raya Abu 7 aré. Ureueng nyang 10 aré bunoe. Ubé mu ureueng. Nyan, dah. Nyang ni bagah keunong nyang gula. Nah, makanan hana tajaga. Dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadas itu seperti segala mandi yang sunat dan membaharui wudu. Hai. Nyang saban bentuk kiban? Saban bentuk dengan wudu. Saban bentuk dengan manoe junub, mandi sunat. Mandi sunat Jumat. Mandi, kemudian wudu mujaddid, ureueng nyang sibarô wudu. Mandi sunat Jumat walaupun masuk air di waktu kita mandi di bulan Ramadan ataupun sedang berpuasa, tidak batal puasa. Hana sengaja sabab kan? Kemudian mandi ék ujong balée keunoe, sunat cit manoe. Mandi meusapat dalam zikir, sunat manoe. Pakon minyak mangat bée teubacut. Kadang-kadang tanyoe na moto geutah sajan, dah lewat tanyoe hup lé bée moto geutah jih, ka teumanoe ka gadôh. Ladôm kadang-kadang cit bée brat juan, but jaroe-jaroe keu kawan. Ka geuteupeue bée, peue geubot deh. Hana muphom, jadi agama trok keunan. Le pajoh boh drin hana bijak lam kawan. Boh drin hana bée, bée abah jih, tapi geureuôk jih kok simban bée. Sabab le pajoh boh drin dan geureuôk bulat teubiet abah jih. Op, bulat teubiet. Nyan sigoe sapo jih cium bulat nyoe. Meusti geureuôk keunan udron pun cium, iblung. Hana bicah-bicah ilée. Watée ka abéh trok bak teungku ayah, keunan barô bicah. Nyan boh drin. Nyang geuntôt hana jipung geuntôt luwah. Tapi na geureuôk bulat, lagée ureueng pih rukok na. Watée puléh bulat, ibu pluk bulat, trok puléh bulat. Nyang lheueh boh drin maka, lheueh pajoh boh drin han bijak lam kawan. Maksud tanyoe Jumat karab trok watée, han pajoh boh drin lé. Meukrôh. Trok keunan agama. Kemudian agama beugleh. Ayo beuperai. Kupiah beugleh. Meunyo ka meuseutôi kubah bloe laén. Meunyo hana bloe laén, keuneuk hé lé, oh, ibu undang lé. Ustaz undang lé. Mana? Tak kusé, tak kusé. Meuseutôi bak ulèe droe. Oh, boleh datang ke luar. Ah. Ikut lé nak lé kan, meuseutôi. Dah meuseutôi kan? Ya, kan? Jadi, meunyo manoe mubah, nyan meunyo teumang ié bateue puasa. Walaupun hana sengaja. Sengaja manoe. Contoh, pada-pada, seu'uem badan, tak manoe tu, plup, teumang ié, hana sengaja. Bateue puasa. Kenapa? Sengaja manoe. Bak atah lagi. Tapi meunyo manoe Jumat, bak tajaga-jaga, teumang ié lam punyueng. Han bateue puasa. Adapun meunyo ureueng inong, berarti geumanoe junub. Teulat jaga, harôh jaga poh 6 beungoh. Geumanoe jok bak bagah, harôh tôh, bukon teumang ié, nyan hana sengaja han bateue puasa. Hai, karena hana wajéb manoe junub, hana wajéb manoe junub sebelum imsak. Adak sesudah imsak, jeuet cit manoe junub. Man leubeh göt. Sebelum imsak. Nyan sebelum imsak, adak taleueb lam kulah hana bubu. Taleueb lam kulah tapeuka man mé, keunoe leueb jak peugah lé, bang pupung inan ju, kamoe ié teungoh ju, hana lé. Ya, ya. Kemudian, Dan basuh yang kedua, dan yang ketiga pada wudhu dan mandi. Dan basah yang kedua, dan yang ketiga pada wudhu dan pada mandi. Walaupun wudhu sunat, tapi disunatkan taslis, arah kedua dan kelhèe. Mandi lagèe nyan cit man, hana meuhadah. Setiap lheueh tabeurudhu, saboh salat ka lheueh taseumbahyang, sunat beurudhu kembali. Karena syarat-syarat menjadi wali Allah, wudhu harus kekal. Na wajib aulia Tuhan. Tajak u Arab sampai hali ngon Garuda Indonesia. Pangkai keu bismillah saja. Bismillahirrahmanirrahim. Iradah lam até, ya Allah, neupeutrok lôn keudéh Makkah. Pét mata plup. Miseuna ureueng ikot tanyoe, geuh nyan jitamé. Tamat bak jaroe geuh nyan, nyoe bèk duek, bukan nyoe duek, Samudra Hindia tu. Ah, ni ka jeuet duek, ayo. Nyoe duek keudéh, hana pacok lé lôn peugah. Soe duek, duek pulang Samudra Hindia, soe duek jak. Bèk duek peugah. Nyan bismillah, plup tapék mata, ban tableut trok di Arab. Tapi syarat jeuet keu wali Allah, uduk harus kekal. Nyan pun meunyoe geutanyoe mumat bak jaroe wali Allah. Tapék mata trok Arab. Cuma meunyoe tapék mata keudroe, baru ureueng teungoh ju. Nyan ka meugoe teungoh, nyan tunggu abi. Kadang-kadang tembok-tembok mupo, di teungoh aja. Oke, ya. Ya, jadi, cara jeuet kuliah, uduk bèk kosong. Nyan karena bunoe geutanyoe nyang hana muphom tamat bak jaroe aulia Allah. Ya. Ha, peue jeuet seubab, jeuet trok geutanyoe peue seubab bak nyan geuturi Allah. Ya, meunoe jih. Tanyoe meungon ngon ureueng meukat minyeuk mangat bèe, ngon tanyoe mangat bèe. Man nyan ureueng tameungon. Donya ureueng nyan ubé na donya, ubé tapeusi donya ureueng, ubé jié donya. Peureulèe hawang keu surée, dijik jeue jok teubahu, jak ju teungoh laôt. Jadi, bèk damai, "Wa may yattaqillah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nyan ayat 1000 dinar jak di ié, kan? Meuruam, hana payah mai sapeue jih jak di ié, meunan lah contoh. Jadi, keu bèk damai nyan, hai dong cit damai. Nyan ka ayat salah, droe salah. Di ureueng nyan kon amalan khusus. Ureueng nyang jeuet keu aulia Allah kon amalan khusus nyan. Bak geuwirid-wirid, bak beuzikir-zikir ka geubri keuleubehan lé Allah. Nyan meunyo bak amalan khusus nyan maunah na. Lagèe contoh ureueng meuseu gamai doa nyan kubai. Ayat bak gamai ka kubai. Nyan kon keuramat, cit maunah. Nyan kan? Imam Nawawi sigoe minggu sigoe. Tuh. Imam Nawawi. Bu Maghrib saboh ap, ie saboh teugok, sawo saboh ap, ie saboh teugok. Hana meukawen. Umu 44 meuninggai. Na ureueng jak tanyong kana hana meukawen gobnyan. Gobnyan teuh maté lampu, keurang kitab, hu na jaroe. Pakon droeneuh imum hana meukawen-kawen? Ilôn leubeh lazat lôn mat kitab ngon pha ureueng inong, kheun gobnyan. Sabab tanyong-tanyong, soe mangat neumat, bri tanyong neumat lé tayue. Soe mangat teungku droeneuh neumat, bri tanyong neumat, leubeh tanyong, mangat pha ureueng inong. Hana leubeh tanyong. Gobnyan mangat mat kitab, watèe mat kitab lazat mangat that. Apa dia kena tak tinggal? Kita yang kan dengar tak kitab, boleh nang dalam kitab. Ya, ya, ini agam dalam kitab. Wah. Ada sidik ini. Sidik cung tampung, sidik ipoh si Umar ada ini. Kan beda dah. Ya, itu dia ikut tentang Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Jalaluddin As-Suyuti gobnyan geumeukawen. Jadi hana geumeukawen, kitab-kitab hana mangat geukarang. Di tanyoe meunyoe tahafai Quran, hampah meuhana dalam rum. Kawen nyoe lé hafai Quran. Biasa meunyoe hafai lé, imat dukung bajèe di ri nyoe. Bajèe Malaya. Teungoh kau hafai Quran. Bajèe beuna, peue hafai Quran. Nyan kiban ingat bak tanyoe lah. Nyan pulang pike nyang gèt bak geuda. Nyang gèt bak geuda. Kemudian, barang yang atas rupa menghilangkan najis itu seperti basuh yang kedua dan yang ketiga pada menghilangkan najis, yakni kemudian daripada suci tempat. Dengan basuh yang pertama pada najasah yang lain daripada mughalladhah. Yang serupa kategori membasuh najis bagaimana? Rah phôn peusuci najis. Kedua sunat. Ketiga sunat. Itu seolah-olah bagaikan menghilangkan najis. Kecuali mughalladhah. Mughalladhah diwajibkan tujuh kali. Salah satu dengan air tanah. Nyan ie tanoh nyan dumpat jeuet. Bak keuphôn jeuet, keudua jeuet, keulhèe jeuet, keupeuet jeuet. Tujoh jeuet. Leubeh gèt bak keuphôn laju. Nibak keuphon aju tapeuduek aju ié tanoh, adak ipo peucit bak geutanyoe, hana payah lé tapeutanoh. Nyan, kalau memang sesuai that-that lagèe tapeugah nyoe. Fatkahu bil bittih. Makanlah buah semangka. Ha? Innal milha milhul jannah. Manis surga. Makan, makan, makan. Silakan makan. Nyoe saboh ap. Satu suap kita makan semangka, Allah menuliskan pahala kebajikan kepada kita 80.000 kebajikan, dihapuskan dosa 80.000, diangkat derajat 80.000. Pajoh ju, nan dua boh ap nan. Ya, ban pahala. Sesuai that-that. Memang droeneuh ahli that. Lagèe muphom dua, kan? Lagèe nam telepon mudah, ya, mutimon beuna. Cok payah. Buka pajoh nyoe kan? Nyan na pajoh lôn, lôn pajoh. Lôn pajoh sikit. Cok payah. Bismillah. Pajoh awak timon ni. Nyoe pat lôn peuduek inoe nyoe. Droeneuh hana pajoh timon. Dan tersebut di dalam Nihayah Syekh Ramli, bahwasanya taharah itu terbagi ia atas dua bagi. Pertama, taharah ainiyah. Kedua, taharah hukmiyah. Maka taharah ainiyah itu barang yang tiada melampaui ia akan tempat perdirian yang mewajibkan dia, yaitu seperti membasuh najis, dan taharah hukmiyah itu barang yang melampaui ia akan dia, seperti wudu. Nyan kan? Taharah dua bagi. Pertama, taharah ainiyah. Kedua, taharah hukmiyah. Taharah ainiyah nyoe adalah ain langsong jih meubukoe. Nyan wajéb peugadôh. Kemudian taharah hukmiyah nyoe lagèe tapeugadôh hadas, hadas hana deuh. Kemudian najis nyang na inoe cit iék. Hana lé iék inoe, bèe hana lé, warna hana lé. Tinggai taplè ié sagai ateueh, bèk untông ubé kadar iék nyan ka jeuet. Oh, meuseu na iék inoe, talap. Talap iék nyan, tacok ija basah, talap. Sehingga watèe talap hana lé bèe iék. Tinggai beukasan tu, beukasan ié nyang talap nyan. Meunyoe tacok hana infisal, hana bercerai basah jih. Memang hana lé basah, cuman tinggai jum sagai. Nyan ka hukmiyah na. Lé ju ié. Ka suci. Nyan, ga? Nyan na pertanyaan bak lôn. Ya. Ketika ban tawoe manok ka na ié manok, inoe na sedekah. Kemudian tacok aju tisu atau tapéh, kan ka tasampôh. Tasampôh, tapéh. Bunoe dasar deuh najis keunan na ié manok. Ya. Kemudian awak ka tasampôh ié manok nyang ngon tisu atau tapéh, kan ka tinggai bekas. Bekas. Untuk melihat najis itu dengan peue takalon nak deuh najis. Nyang hukmiyah nyan. Hana teusuci, ya? Hana, kalau mantong ngon tapéh, ditambah ngon tapéh atau ngon tisu. Kalau salah. Nyang keu nyan kan nan hukmiyah. Ya. Na bèe mantong. Hana lé. Bèe hana lé, sapoh hana lé kan? Jadi untuk takalon nyan mantong na najis ngon peue takalon? Ah, ngon mata takalon lé. Hanya hana peutamong tasawuf keunan. Kan? Hana peutamong tasawuf, nyoe bab fikah. Ngon mata kalon, pat iduek posisi bunoe. Oh, inoe iduek, inan bilai ié. Kan? Hana peutamong tasawuf, nyoe fikah. Ya, kamu? Hana jak kalon dengan ainul basirah hana. Nyoe bab laén. Ya, benar. Oh, ni nunggu. Kamu ya kan? Lain ni dah minta oh dah. Ya, jebakan Batman ni pokoknya. Nah, minta pahala lé dulu. Kamu ustazah kiban kali minta pahala kali? Kali? Nyan, ka? Bukan, na pertanyaan? Pertanyaan meunoe jih, sambil berjalan. Bèk tiap preh habéh beuet tu, baru buka pertanyaan. Preh habéh beuet, bèk nyoe beuet seupôt bae. Kon beuet jak uroe. Beuet seupôt preh malam. Peue dak preh pertanyaan? Ya, sambil lagèe teungku tanyoe paih that. Ku mata nang. Paih rumoh lôn. Angkup. Oh, masa. Iban na pertanyaan? Padahai lôn meunoe pun setiap pengajian nyang hana tanya jawab nyoe bak lôn. Ya. Khutbah. Gimana? Khutbah. Di dalam khutbah nyang hana teumanyong. Tapi meunyoe pengajian di mana saja, harus teumanyong. Walaupun ngon Abu Turin hana teumanyong. Betul, betul, betul. Meunyoe khutbah jeuet teumanyong ni. Hah? Gadoh konsentrasi awak mé khutbah. Ujong-ujong buet ka keuh, "Ya ikhwanal muslimin," ya, tapi rahimakumullah. Ya, kan? Bukan berarti hana, ha? Syahdan, nyoe syahdan nyoe basa Jawi, ni basa Jawi meunan cit lom. Ureueng jameun dia tuléh surat masa-masa nek-nek tu dia jameun. Syahdan tuléh nyan. Syahdan, meunan cit lom basa Jawi. Ni basa Aceh, dilikot nibak nyan. Nah, sabe likot, maka likot sabe. Salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah membawakan geutanyoe, telah geumé geutanyoe dari alam bangai ke alam carông. Dilikot nibak nyan, sabe likot nyan. Bahkan apa dia likot sabe. 70, 30, ke keudeh ipoh 70, 30 geutanyoe. Sabe likot nibak nyan sabe dia. Hai basa dia, dilikot nibak nyan sabe. Hana tom likot nibak nyan. Meunyoe bagi na masalah, jak je pun ada likot. Men, na ada likot, putra men. Iku jikot likot, nalong iku. Udah iya mana? Bèk yo, jak je, na likot. Nyang deungoe pi patéh. Nyang keuji dia orang kaya, mesti na guru-guru, pupu na salah-masalah. Bèk yo. Lôn ikot. Ya, beuna. Bèk yo, lôn ikot. Ka kadang ureueng punyueng ngon murid, baru trok dia orang ikot tu. Ya, kan? Syahdan. Adalah bagi taharah itu empat wasail dan empat maqasid. Taharah peuet boh wasail. Wasail ini jalan. Peuet boh maqasid, tujuan. Wasail jalan, maqasid tujuan. Adapun wasail yang empat, maka wasilah yang pertama daripadanya miyah. Miyah. Miyah Arab nyan kheun muya. Ada ya Arab kan muya itu. Deuh tanyoe awak buet Arab inoe trok keudeh, beutôi bahasa Arab asli trok keudeh. "A'tini ma'an mutlaqan," mumang awak Arab. Hai a'tini, berikan olehmu akan saya. Ma'an, mutlak, mutlak, suci, menyucikan. Tengah bawa Arab itu. Di bagian empat jalan, muka Arab, "Ya askari, ihdinas siratal mustaqim." Hai polisi, tunjuk olehmu akan kami akan jalan yang benar. Jalan yang betul. Jadi polisi, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, 'alaihim waladdallin." Apa dia nak? Ini beda Arab asli dengan Arab Amiyah ni. Pasaran. Dah pernah, "Kaifa haluk?" Itu pu, kah itu pu. Tapi anak apa kayak kau? Bilang, "Cik, ya sini kaif halak." Ini kaif halak ini. Kaif halak. Jadi kaif kan kaifa, ada kena kaifa. Kaif. Ya, enggak? Jadi, miyah, miyah, i miyah itu ya, kan miyahu kan? Artinya segala air, wasilah yang kedua najis, artinya segala najis. Yang pertama wasilah jih putra ie. Jalan untuk mensuci ie. Apa kan? Ya, meunan. Artinya segala air wasilah. Yang kedua najasat, artinya segala najis sama dengan ie untuk poh najis. Dan wasilah yang ketiga ijtihad. Jadi nyang meurumpok ie itu ada ijtihad, nyang masalah nyoe. Puam meurumpok ie. Nyoe ie bukon. Beutingat teuh nyoe ie kayue. Kadang cit ie u kadang. Ada pun kadang ie ureueng bajèe boh timon ka putéh ie. Ka sibuleuen na bèe lé. Beudôh teuh tueng seumayang jieb na leubeh elok. Lheueh tueng seumayang jieb, hai, sajok talong. Dah talong. Lam pulok kuah long sajok. Long. Buka, buka. Dong seumayang jieb leubeh. Ikei hai nyan mé kuka. Meutelah tu harus ijtihad. Innal i'tibara fil ibadati dannul mukallafi wa bima fi nafsil amri. Ibadat harus beuna dan. Nyoe lagèe ureueng ka duek. Ni ureueng na muphom ka buka puasa. Ha, kini buka puasa mantong uroe ka ilôn. Hai ilôn mantong uroe. Hai ilôn. Makanya geukheun lé ureueng jameun lam pepatah Aceh, ureueng bak binéh glé hana sah puasa, ureueng bak binéh krông hana sah seumayang. Muphom jih kiban, ureueng bak binéh glé, asai ka lheueh mantong uroe buka aju. Padahai lheueh mantong uroe lam gunong. Ka jua aneuk buah lôn, selamat berbuka. Pai poh limong ka berbuka. Ureueng bak binéh krông hana sah seumayang, pakon watèe geulop lam krông geutueng seumayang, watèe trok bak aki hana geubayang, hana geubayang nyoe raki hana geubayang. Geukira até teubeuleuek teungoh. Beutôi ai. Teungoh nyoe. Hai payah bayang aki. Rah aki payah bayang, leupah hana tablée. Teungoh nyoe kira aki ka bulut, nyan hana sah. Maka sesuai pepatah Aceh nyang geukheun jameun, ureuëng tinggai bak binéh glé hana sah puasa, ureuëng tinggai bak binéh krueng hana sah seumayang. Nyan kon mandum nyang hana muphom. Makanya peureulée dan mukallaf. Nyoe lagée nyoe ka tadong inoe, ho kiblat that ho, sampai hak kiblat. Ho dan di dai. 60% ho nyoe kiblat. Oh, teupat, teuma nyang usah. Idroe keu keudeh, na upu, jikoyah keu keudeh, lhée boh keu, nyang bèk keu ilmu. Jikoyah keu keudeh, keudeh yakin keu kiblat. Ilong timang, idroe keudeh keu, nyang bèk keu ilmu. Yakin ilmu talfik ya. Lé na makmum, ilong yakin lom keudeh. Makmum na nyang keudeh. Na nyang keudeh, na nyang keudeh lam makmum ada sujud tu. Mupok dia nak ni aja. Ya, dah. Jadi yang penting individu geutanyoe. Ho yakin. Hana payah perlu kompas. Lah, pada kompas yang leuntèe dah beutôi cit. Cuman perantaraan je mempermudahkan. Lagèe ilmu astronomi untuk mempermudahkan karena na jalur. Leubeh-leubeh lagèe ilmu falakiyah nyoe, pakai rumus Brown Jenius. Lagèe contoh, lagèe timbak peluru. Timbak. Perang Ukraina Rusia, itu. Padum kilo target? Jadi cut kilo. 8 kilo itu. Puta peureulèe bom. Ngantuk geusi. Ikek, sekian-sekian. Tup, tekan. Hu, pipo, bum, kena. Nyang keu ileumèe nyan. Maka ileumèe nyan jeuet meurunoe untuk tatu'oh arah kiblat, tatu'oh jadwal salat. Ikam peluru hase peugah ileumèe nyan. Bandeng ngon jameun. Lagèe boh u cilok lam ayam, pum, pum. Hana keunong. Inoe bèk cuba-cuba. Ya mereka jiduek timbak keunoe insan Qurani keunoe. Deh, sayang keunoe. Nyan ban kan. Jadi nyan ileumèe-ileumèe nyan mandum nyan ileumèe nyan rahasia Tuhan. Soe nyang geubri lé Tuhan? Oh, geubri keu kafé. Rezeki kafé. Eh? Geubri keu tanyoe, rezeki tanyoe. Oh, jih na mandum ileumèe. Ileumèe bom nyan asai bak Nabi Daud. Bak Nabi Daud asai ileumèe bom. Di lam kitab tafsir geutuléh, aneuk batèe keudroe Nabi Daud. Padahai ka kheun bom jeumah na muphom bom. Angkat, apa kan jalan batèe beureutoh? Nabi Daud geutuléh batèe keudroe beureutoh. Mana mungkin batèe beureutoh nyang keu bom? Mana kheun bom kana jikeu. Lagèe bom kan keu lagèe batèe. Nyang keu ileumèe peugöt bom nyang keu bak Nabi Daud. Ileumèe peugöt bajèe busoe bak Nabi Daud. Kan bak ureueng laén. Nyan, kah? Dan wasilah yang keempat, awani, artinya segala bejana air. Ya, jadi ini beuna plôk. Dan meusuci beuna plôk. Meunyo hana plôk, hai jalan. Beuna timah. Mamé dikeudi na ujeuen, ha, peureulèe plôk. Mana na ujeuen sabé, man? Ya? Dan yang tersebut di dalam Hasyiah Burmawi, bahwasanya wasilah taharah yang pertama yaitu air, dan yang kedua inabah, dan yang ketiga batu, oh, ikheun, dan yang kedua tanah, dan yang ketiga batu istinja, dan yang keempat najis. Lam kitab Burmawi meunoe meutuléh. Alat meusuci peuet boh, ie phon. Keudua tanoh. Keulhèe batèe istinja, keupeuet. Ya, oh. Tak, kheun wasilah taharah, yang pertama ie. Kedua tanah, ketiga batu istinja, dan yang keempat najasah. Jadi najasah nyan adalah geuyue peugah, geuyue peugadôh. Nyan kira keu wasilah, karena dengan sebab jih keu suci tanyoe. Karena jih tapeugadôh keu suci. Nah, kira keu wasilah jih kan. Adapun bejana dan ijtihad, maka bukan ia daripada wasilah taharah, hanya saja adalah ia wasilah bagi wasilah taharah jua. Bejana itu dan ijtihad itu bukan wasilah, tapi wasilah di ateueh wasilah. Gara-gara na bejana, tatu'oh cok, tatu'oh kubah ie. Ie wasilah, jalan meusuci. Teumpat kubah, na wadah. Berarti wadah nyan wasilah di ateueh wasilah. Nyan kan? Na pertanyaan? Yuk, tik aja, ha? Babi bak, tu poin. Maka adapun makasid taharah itu empat. Makasid taharah. Oh, kamu tinggal. Oh, nah. Adapun makasid taharah yaitu empat. Yang pertama daripadanya wudu. Tujuan taharah pertama wudu. Itu makasid namanya. Yang kedua, ghuslun, artinya mandi. Mandi itu makasid taharah. Yang ketiga, tayamum. Yang keempat, izalah najasah. Artinya yang menghilangkan najis. Jadi menghilangkan najis itu maqasid. Dengan sebab hilang najis bisa kita salat. Ketahui olehmu bahwasanya tatkala adalah segala hukum syarak itu takluk ia dengan yang empat perkara, itu ibadat, muamalat, dan munakahat, dan jinayat, maka berlakulah adat segala imam kita Syafi'iyah pada menjadikan kitab fikih mereka itu atas empat rubu'. Maka rubu' yang pertama, kitabul ibadat. Rubu' yang kedua, kitab muamalat. Dan rubu' yang keempat, kitab munakahat. Dan rubu' yang keempat, kitab jinayat. Dikarenakan dalam syariat ini yang bersangkut dengan masalah ibadah ada empat perkara. Yang bersangkut dengan masalah syariat ada empat. Pertama, ibadah. Itu syariat. Yang kedua, muamalah. Muamalah ini bekerja, jual beli, wakalah dan sebagainya. Kemudian munakahat, pernikahan. Kemudian jinayat, pembunuhan. Dikarenakan ada empat pembahagian syariat, maka seluruh dalam kitab Syafi'iyah dibagikan kitab fikah ini kepada empat bagi, empat rubu'. Bagian yang pertama kitab ibadah, bagian kedua itu kitab muamalat, bagian ketiga kitab munakahat, bagian yang keempat kitab jinayat. Peuet boh bagian. Syariat peuet boh bagian. Ya, dah? Bukan, na pertanyaan? Nyoe ka jeuet buka pertanyaan. Kasih pun pulom. Hai pulang. Angén na pun, jeuet dalam ruki. Angén. Tidak boleh. Tanyoe dan yang ulôn bayah pun na mazhab, hana meuteumé mazhab. Enggak, cuman nyoe angén meunyoe peue ngabée jeuet. Angén meunyoe peue ngabée tathon laju, nyan jeuet tayamum. Menghilangkan bau dulu. Ya? Menghilangkan bau. Bukan suci itu namanya. Bukan suci secara syar'i. Tapi suci itu secara hissi. Dipeugadôh. Tapi taharah lagèe taharah kafé, cuma gleh sagai. Suci hana. Nah, dah. Halo? Nyoe Bun, meunyoe bak tika sembayang biasa kan, rhot cicak. Ya. Bak bagian nyang mantong tapeugleh ngon tisu. Atau misalkan lagèe tanyoe kadang bak ija krueng, keunong cicak jih. Ladôm ka payah tagadôh ija krueng. Betul. Nyang kiban? Meunyoe mungken tarah, tarah. Tarah nyang keunong nyan mantong. Meunyoe lagèe bak musala, meunyoe mungken tarah, tarah. Meunyoe hana mungken, karena cicak nyoe le kadang-kadang ubeung bala, sampai haram. Cok benda ék nyang mantong ngon tisu beuh. Nyang ka kumaah bak ubeung bala. Langsung jaga ék cicak. Langsung jaga ék cicak. Meunyoe pesantren tanyoe berkembang na di ni, hana ék cicak. Meupeue-peue sikét-sikét lapong, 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 lapong. Hai, lôn keulan di musala ini kan. Watèe musim peuet, musim nyoe hana ék cicak di musala. Teuka oi payah that. Watèe pré puasa meusi su ék cicak. Watèe musim peuet paling nai teumé ék cicak mai sampôh lewat nyoe. Nah, soe keunoe rah ék cicak, kalau kamoe praktek langsung rah. Hai darah, ni darah beungoh, ni keudong itu lam. Ni cicak nyang geupeumah, ubeung bala. Saban lagèe darah jamoe, ubeung bala. Ha? Berarti jeuet bak bagian nyang mantong tapeugleh. Bak musala mantong. Meusti lagèe nyoe, meusti hana peugleh, hana peugleh. Cok cicak mantong pinah. Mambek secara pleue, kan? Cok mantong meunan, boh. Syikah. Langsung menjaga. Masalah manoe nyudup kan lagèe kamoe nyoe kan kamoe manoe meuga hana rayeuk dan meuga bung WC. Ya. Dan ié pih hana trok dua bulah nyang kiban cara meyakinkan untuk tanyoe bahwa manoe nyudup tanyoe ka. Ka yakin ka rata ié, kemudian batée meunyoe rhot bak seumén, bèk taculok langsung lam kulah, keunan han trok dua kulah ié kan. Tacok lé tarah. Ha, punggong batée nyan. Tapi na nyang peugah, Bu, watèe tarhon ié phon, seureuet siditek lam ié hana trok dua kulah, hana jipakè lé. Oh, ka. Jadi takdir buat perbandingan. Meuseu ié saboh tima. Rhot ié mustakmal saboh tetes. Nyan peugah perbandingan ngon ié kupi. Meuseu ié kupi nyang hana that kental. Rhot teuk lam ié saboh tima, ié itam ié, ié mubah ié. Han, kan? Hana peue-peue. Meunan peugah perbandingan. Kon asai ka rhot BO ka jureulah ié ka. Nyang keujeuet nyan timoh keu mewah ujong-ujong kan. Ureueng buet meunoe pih hatu mayang. Nyan na gob ideh, lhèe droe keunoe. Meunyoe meunoe junub bak mon. Rot uyueb ya, yo. Rot uyueb. Aduh, meunoe. Sigohlom tiek di mah. Bak ka tiek-tiek keunan minjeng-minjeng. Nah, deh tuan kadang minjeng meunoe. Meunyoe tuan ureueng kaya ka geubuet kulah dia. Nyoe tuan kadang seleb ban meukawen. Mon dak tepat kan dia. Dia lah tuan, hana ya. Pat mon tengok. Nyang kawak kamoe, pat mon kamoe. Ujung mana? Aku belum habis mana? Ayo jalan. Jadi, rot ie nyan, rot ie tetesan nyang mustakmal dalam ie hantom dua kulah, peugah takdir, peugah perbandingan. Meuseu kulah binoe raya, hantom dua kulah. Hai ie meuseu sikhan droe peulakée. 10 boh titép rot, ie kupi keunan, meuseu bibée nan titép, ék mubah. Ie seutrop nyang bék keuntal that, bék greuh that, ék mubah. Han, hana huköm. Nyan soe peugah, Abu Yusayang nyang peugah. Meuseu na ureueng, soe bak keuteumé surah nyan, Abu Yusayang. Nyang mana ni peugah, habéh peugah nan kitab. Kon, maksud jih meunyoe rot. Meunyoe rot nyan. Deungon rot. Meusti rot nyoe. Bak teumanoe. Tap rot. Dua boh titép rot. Dum nan le ie meunyoe rot kupi. Dua boh titép nyan. Ék mubah. Ék jeuet hitam ie nyan. Hana pakai lé han ka. Artinya lagèe nyan. Ya. Ya, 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 ya. Ya, ya. Iban muphom kan? Peumahaman tanyoe ureueng lapangan, mubi, oh, anjeuk rot ie mustakmal kon nyan. Meunan rot bacut ka komen. Ayo, anjeuk rot ie mustakmal ka ie peupo ie lam blang. Nyang kon. Hah? Nyan? Nyan? Kon. Itu bukan. Bukan. Ada pertanyaan? Ustazah, na pertanyaan? Jadi, jak manok Abon bak jalan, ipo lé honda. Manok teungoh itôb boh. Jadi, teuteupeue manok nyan na boh jih ka maté. Jadi, tapakèk boh jih. Meunyoe boh binatang, mandum jeuet pajoh. Ataupun jih hana pajoh. Maksud jih na boh, tapi ka maté na boh. Jih macam-macam boh nyan. Boh jih huköm mubazir. Nyoe boh dalam ma. Haba itu huköm mubazir boh. Boh jih ka huköm mubazir. Nyang na ka jeuet pajoh siboh, ka jutu, jutu umat. Meuseu manok mantong udép, pitoh boh, jeuet pajoh siboh. Maka bak jih mantong udép. Jadi, meupisah jih. Rah keudua rah sunat. Rah wajéb, rah peurtama. Ipo, nyan ipo sama. Rot lam khatimah. Dia saboh tetes. Kecuali roh mandum, dah nyan wajéb. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Li jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Nyang lakée di Najwa.